Wśród wszelakich motywów kolorystycznych Akko, które są dostępne na rynku, jeden pozostaje definitywnie moim ulubionym, mianowicie World Tour Tokyo, czyli różowa klawiatura, różowy korpus w zasadzie zestawiony z biało-różowymi keycapami oraz wszelakiej maści motywami japońskimi, czy to w formie grafik, czy też Sublegendy, która pojawia się na samych nakładkach. No generalnie przepiękne klawiatury, które prezentują się jeszcze bardziej słodko, gdy mówimy o tak niewielkich konstrukcjach. So small. To Akko 3061 właśnie w kolorystyce World Tour Tokyo i dzisiaj się nią zajmiemy, więc zapraszam do oglądania. Zachęcam również do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco z innymi tego typu ciekawymi sprzętami. Między innymi w tym momencie na Instagramie powinien pojawić się już spoiler dotyczący dosyć potężnego sprzętu, który niebawem także tutaj zobaczycie, więc zachęcam do wpadania na Instagrama, na TikToka, na Discorda. No a tutaj to wiadomo, subskrypcja, tak jak wspomniałem, jakiś komentarzyk zasięgowy, na przykład o treści Tokio i łapeczka. Łapeczki są bardzo, ale to bardzo istotne. Lecimy z tematem, zobaczmy co 3061 w tej kolorystyce i w tej konkretnej wersji potrafi. Dla ścisłości, to co widzicie teraz to 3061 SR2, czyli odświeżona wersja urządzenia, która w teorii powinna być level wyżej aniżeli poprzedniczka. Klawiatura wyłącznie przewodowa, z mojej perspektywy no trochę szkoda, bo pracując lubię przeskoczyć sobie na Bluetooth, a jak cenowo okolice 380-370 zł w momencie, gdy to nagrywam. Nie jest zatem przesadnie tanio, ani też przesadnie drogo, chociaż kurczę, no powiem wam, że aktualnie ocena kwoty, jaką trzeba zapłacić za sprzęt w złotówkach jest dosyć trudna. Jeszcze niedawno płaciliśmy za klawiaturę kilkadziesiąt złotych mniej, a teraz inflacja, problemy z dostawami, koszty podzespołów. Anne Pro 2 dla przykładu. Kiedy robiłem materiał o tej klawiaturze w marcu 2021 roku, kosztowała ona poniżej 300 zł. Aktualnie powyżej 400, a niektóre sklepy chcą nawet bliżej 500 zł. Masakra i oby to się w końcu skończyło. A teraz zestaw. Ten jest raczej podstawowy. Poza klawiaturą w pudełku macie papierową broszurę, z którą polecam się zapoznać. Jest też odpinany różowy kabel, zakończony po jednej stronie USB typu C, no i keycap puller. Lekkim zaskoczeniem dla mnie prywatnie pozostaje brak switch pullera, bo przecież 3061 SR2 to hot swap. Początkowo myślałem, że to problem w ogóle mojego egzemplarza, ale faktycznie Akko switch pullera tutaj startowo nie dodaje. Trochę dziwne. No ale skoro już zaczepiłem o tego hot swapa, to może przy nim na początek pozostaniemy. Faktycznie jest on obecny na pokładzie i zakłada wykorzystanie zarówno switchy 3, jak i 5-pinowych. Temat osadzono w układzie północnym i diody są płaskie, więc nie ma żadnego kłopotu, aby wpasować dowolne switche. Doceniam to o tyle, że 3068, która także gościła na kanale, niestety hot swapa nie oferowała, więc i modyfikowalność była utrudniona. No a wykonanie, jak na Akko przystało, jest bardzo przyzwoite. Korpus plastikowy ze znikomą podatnością na uginanie, floatki nie mam, a tak swoją drogą nie ma też switcha, który prawdopodobnie miałby w tej klawiaturze służyć do uruchamiania trybu bezprzewodowego i znajdowałby się on, jak mniemam, właśnie w tym miejscu. Regulacja na spodzie podwójna, ogumowana, działająca bardzo sztywno i stabilnie, nie ma trzeszczenia, nie ma skrzypienia, plate też jest metalowy, a waga całego produktu wynosi 570 gramów. No nie jest to najcięższa klawiatura 60%, z jaką miałem okazję się spotkać, aczkolwiek te gumowe stopery pod spodem dają radę i stabilizacja nie jest zła, wręcz przeciwnie, uważam, że jest stosunkowo dobra. No i ogólnie, patrząc na wykonanie, powiem szczerze, że dostałem to, czego spodziewałem się po Akko, no może poza jednym takim szczegółem, o którym zaraz wam wspomnę. Mam wrażenie, że równość nakładek względem korpusu nie jest jakaś najwyższa. Przykładowo spacja zdaje się serwować szerszą szczelinę względem ramki. Ot taka rzecz, która rzuciła mi się w oczy. Same keycapy natomiast, no ogólnie spoko. Tokyo Tour jako kolorystyka rzuca w nas PBT-kami, dajsabami o przyjemnej grubości i profilu cherry, które jak zwykle pokrywa główna różowa legenda, a obok niej błękitna japońska sublegenda. Klawisze okalające to przeważnie grafiki, piękne, klimatyczne, a za obecność dwóch kotków na altach u mnie plus 10 do oceny. A tak bez żartów, no jest to utrzymane w konkretnej stylistyce. Nie każdemu musi się podobać, ale urok swój mam, no i poza tym... Prawdziwy mężczyzna. Różu się nie boi. Właśnie, nie oczekujcie jednak po tych keycapach, że przepuszczą podświetlenie, bo jeżeli już, to tylko przy maksymalnej intensywności w totalnych ciemnościach. Są one ogólnie lite, a podświetlenie wypełnia po prostu wszystkie szczeliny i moim zdaniem dobrze. Poza tym nie oczekujcie także po tych nakładkach dodatkowych oznaczeń na bokach do skrótów i multimediów, tego trzeba się nauczyć. Poza tym jest instrukcja obsługi, która powie wam, że strzałki znajdują się pod wsadem w kombinacji z klawiszem FN, tak samo jak print screen pod FN plus P, no i insert pod FN plus
i tak dalej. Skrótów ogólnie jest tutaj trochę, macie też pełny anti-ghosting, blokadę klawisza Windows, jest nawet nagrywanie makra, ale to opcja rozwiązana wyłącznie fizycznie. Nie ma bowiem żadnej aplikacji, więc ewentualna modyfikacja układu klawiatury nadal wymaga angażowania się w instrukcję obsługi. Trochę szkoda, bo Akko Cloud definitywnie rozwiązałaby ten problem, więc z mojej strony tutaj akurat minus. Wewnątrz tego konkretnego wariantu 3061 można spotkać gaterony. Gaterony w 3 kolorystykach, czyli różowa, pomarańczowa i żółta. W moim konkretnym egzemplarzu pojawił się właśnie gateron pomarańczowy, który muszę przyznać może nie jest niczym nadzwyczajnym, ale jednocześnie bardzo przypadł mi do gustu patrząc na charakterystykę pracy. Jest to tactile, ale delikatny, przesmarowany, całkiem sympatycznie z perspektywy fana liniowców sprawdza się przy codziennym użytkowaniu. Do tego mamy również stabilizatory osadzone na plejcie, także przesmarowane i muszę przyznać, że ich osadzenie jest bardzo solidne. W tym momencie posłuchajcie, jak ta klawiatura klika. Generalnie w tej klawiaturze akustyka na pewno nie jest zła, to za sprawą maty wciągniętej między plate a PCB, co oznacza, że podstawowe tłumienie jest zapewnione i rzeczywiście nie ma ani grama pingowania rozchodzącego się po całym korpusie. Jest za to trochę większa dźwięczność w tym konkretnym egzemplarzu ze względu na obecne u mnie taktile. Stabilizatory do korekty nie są złe, ale można je i dosmarować i trochę doprostować. Wtedy będą zauważalnie fajniej działać. Najbardziej pozytywnie zaskoczył mnie jednak kontakt z tym przesmarowanym gateronem Orange. Fajnie klikam, tak jak ogólnie jestem wyznawcą liniowców, to tutaj pisanie czy granie, a przede wszystkim właśnie pisanie dawało mi sporo zabawy. Lekki uskok po prostu mi się podobał. Niemniej Akko występuje także jako 3061 w wersji na Akko Jelly, więc podbiję wam linka w opisie, żebyście ewentualnie mogli zobaczyć również ten wariant. I zapytacie, co ogólnie sądzę o 3061 SR2. To klawiatura, która jest wykonana przyzwoicie, tak po prostu. Tutaj chyba wszyscy się zgodzimy. Oferuje zadowalające zestawienie możliwości i z mojej perspektywy jedyny brak to aplikacja, która powinna stać się obowiązkiem. Jednocześnie uważam, że jej zaleta kryje się także w wyglądzie. Takiej klawiatury w moim odczuciu nie kupuje się wyłącznie ze względu na właściwości, ale także wygląd i ten wobec konkurentów pozostaje bardzo unikatowy, a że idzie w parze z jakością komponentów, to tylko większa zaleta. Jestem w sumie ciekaw, jak to u was wygląda, jeżeli chodzi o urządzenia Akko, o ile mieliście z nimi styczność, no bo muszę przyznać, że prywatnie rozpakowując klawiatury tego producenta zawsze mniej więcej wiem, czego się spodziewać, czyli całkiem solidnie zbudowanego sprzętu, no i tutaj jest nie inaczej. 3061 jest po prostu bardzo ciekawą klawiaturą, która przy okazji wygląda nietuzinkowo. Jeżeli poszukujecie faktycznie klawiatury, która w jakiś sposób zwróci uwagę na biurku, a przy okazji nie rozczarowuje wykonaniem, no to sądzę, że można brać ją pod uwagę. Jeżeli chodzi o minusy, takim jednym czysto estetycznym, który podejrzewam, że jest losowy i trafił się akurat w moim egzemplarzu, no delikatnie większa szczelina, która gdzieś tam rozchodzi się w prawą stronę, mówiąc o spacji względem korpusu. Przez to klawiatura nie wygląda może aż tak apetycznie, jakby mogła, co nie zmienia faktu, że kompletnie nie rzutuje to na codzienne użytkowanie, więc bierzcie to z przymrużeniem oka. To, co natomiast rzutuje na codzienne użytkowanie, to jednak w moim przypadku brak aplikacji, no bo wiecie, kombinowanie ze skrótami i tak dalej, nie jest to nic przyjemnego, szczególnie patrząc na makra. Gdybyśmy mieli Akko Cloud, to wtedy wszystkie operacje można by realizować z pozycji monitora, bez potrzeby uczenia się jakiejś sekwencji, czy też trzymania tej oto książeczki tuż obok biurka, żeby powiedzmy nagrać jakieś makro. Także to jest akurat coś, co moim zdaniem jest na minus, ale cała reszta wydaje mi się, że spokojnie na 4 z plusem, przy czym pamiętajcie, że im taniej w przypadku tej klawiatury, tym lepiej, bo nie ma sensu z pewnością przepłacać, a no te sprzęty cały czas idą w górę. To jest po prostu straszne. Już wspominałem o kwestii związanej z Anne Pro, która wystrzeliła cenowo, podczas gdy w tej cenie klawiatura jest totalnie nieopłacalna. Także tak wygląda sytuacja. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dajcie znać, jak wam się podoba 3061 SR2 RGB. Czy jest to klawiatura, która spełnia wasze oczekiwania, czy jednak oczekiwalibyście czegoś więcej od takiego urządzenia? Piszcie pod spodem, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli całość wam się spodobała, okazała się pomocna. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem. Instagram, TikTok, Discord i tak dalej. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!